Ahora estamos acá en el puente de Selpa. Nos estamos preparando para ir a pescar el lenguado, que ya tenemos la data que estuvieron saliendo embarcados. Diego, Huguito Maero se fueron caminando, lo van hasta Punta Pejerrey y van a vadear ahí. Yo le voy a dar con el calla y vamos a probar un poquito. Le vamos a tirar con filé de pejerrey. Siempre pruebo con filé grande, después vamos a ir bajando, ¿está bien? Y sí, también con pejerrey. Y después, ya que agarramos por ahí, si tenemos alguna captura o algo, ya vamos a ir probando con gomas. Mucha gente dice que lo ha tocado con gomas, o sea, con artificial. Así que bueno, vamos a probar. Nos vemos adentro de la laguna y les muestro cómo le tiramos el lenguado. Un abrazo, gente. Nos vemos. Chao, chao. Bueno, por lo visto no hay nadie de este lado. Hasta más tarde seguramente vamos a estar solitos, así que ojalá que se dé. Que tengamos la oportunidad, aunque sea, clavar uno. Ahí me estaba tocando bocina mi amigo Mateo. Ahí vino Mateo, mi amigo.